Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 4. Ja, in der letzten Folge haben wir ja den Vlad oder Vlad oder wie auch immer er heisst, haben wir ja aus der Welt geschafft, sage ich mal. Beziehungsweise der ist jetzt mit dem Fischli am Rumschwimmen im Wasser. Der ist mir eh richtig auf den Wecker gegangen, darum ist es auch gut, dass wir ihn beseitigt haben. Und da ist wieder ein riesiger Verkehr. Und ja, jetzt haben wir momentan gerade keine einzige Mission. Ich frage mich, was jetzt als Nächstes kommt. Ah, der Roman. Roman, I'm here. What are you doing? Why do you whisper? I am on Festival Street near Perestroika. Come, Niko, quick. Okay, dann gehen wir mal schnell dort her in dem Fall. Mal schauen, wo er sich wieder reingeritten hat, der Roman. Den müssen wir irgendwie aus der Scheiße rausholen. Where are you, Roman? Psst, Niko. Roman, what are you doing in the dumpster, man? Are they there? What are you talking about? Get out of there, man. Freaking out, man. I'm being followed. I saw them. Don't be ridiculous. You're being paranoid. Fuck you. Fuck you. Everything was fine, and then you show up, and now we're dead. Because Faustin is a psychopath. He's going to kill us because we killed Vlad. Vlad was his man. That's how it works. You kill their guy, they kill you. Roman, get out of there, man. Listen to me. Vlad was a piece of trash. They don't care about him. All they care about is making money. So, we say we work for them. Now get out of there. You smell like cabbage. I don't want to, man. I'm shitting myself. Oh, Get out of the dumpster, Mr. Fatman. Come on, Fatty. The boss wants a little chat. Wake up! We had to gag him to stop the screaming. You shouldn't have brought them here, Andrei. Why not? You've been a bad boy, Mr. Balkan. And the boss is not happy. Oh no, I shit my pants. Not yet, but you will. Who are you working for? My cousin, Roman. Don't be an idiot. That's not good enough. I'm gonna saw off your fucking arm. Speak! Okay. You're dead like sit up the ass. What do you want me to say, huh? Ah! Oh! Ow! Very funny. Do you think you're so smart? No! I'm tied up in the basement a long way from home, where some ape threatens me with a hacksaw. So no, I'm not that smart. Shut the fuck up! My fucking wife is watching television. Good Lord. What are you doing? Nothing. I mean, I was finding out who he is. And? Who is he? He is his cousin. You were about to cut up some guy in my house, making all that noise to find out he's his cousin. Where did you find this idiot? He was a friend of your sergeant when we were in Vladivostok. He's an imbecile. So, Nico Bellic, you think it's okay to kill my employees? If he is an asshole, yes. Good. I agree. Asshole, look at me like I'm a piece of shit. Боже мой. Now listen, Nico Bellic. You are very lucky Vlad was an idiot. The only reason I keep him around is because I fucked his sister. Look at me. You owe me. I got some dickheads in my neighborhood trying to run a shipment, yeah? And we found a buyer for the TVs. Yes, a buyer. But you got to get them for us so we can make the sale. Can you untie Roman? Хорошо. Shut up, Roman. Roman, shut up! Shut him up! Shut up, Roman! Roman, shut up! Fuck! Oh, Mikhail! Shut up! Stop shooting people, you maniac! My wife doesn't like when people shout! Whatever! You better get those screens soon! Or I will personally pull your cousin's stitches out, one by one, and watch his guts spill onto the floor. Clean this shit up. Listen, we'll take care of your cousin, but you better get a police car. And then you call me. Ah! Roman, Roman. Go, go, go. I'll take care of him. Fuck! Holy shit, Alter, eh? Eiskalt einfach mal einen abgemurkst und dem Roman in den Ranz reingeballert. Ja. Kann man so machen. Muss man aber nicht. Ah, dort hinten hat er einen riesen Sportwagen gehabt. Nein, egal. Also einen Schmierwagen müssen wir haben. Der kommt ja wie gerufen da. Wenn die mal nicht würden immer in die Tür reinlaufen, die Leute. Alter, sein Ernst. Ich kann das Schmierauto nicht nehmen, wenn der andere Typ dort steht. Kann ich mir echt helfen, indem ich die Türen zumache? So, geht doch. Kann doch helfen. Wo der her? Scheiße, ich hab gemeint, lauf weiter. Ah, egal. Oh, huch. I had the police car. What now? The van is driving around South Grover. Pull it over, take it to our lockup on Dukes Drive. Be more specific. How many vans you think there are in South Broker? That is a problem for you and your cousin, not me. Keep pulling vans over until you find the TVs. Goodbye. Finde die Vans und winke sie raus, bevor sie ihr Ziel erreichen. Okay. Alles klar. Alter, dann gehe ich an die Fensterseite. Come out real slow, shithead. I don't want no trouble, buddy. What you got back there? TVs? Show me. Hey, you got bad information, brother. Ništa, jebi ga. Nacha und Nada, hä? So wie es aussieht. Also, haben wir das nächste Auto oder gehen wir das nächste Auto kontrollieren? Der hat etwas hinten. Get the fuck out of here. You're making a mistake. We're paying protection money to Kenny Petrovic. Show me the bag. You carrying TVs? This is a big screw up. I'm dead if I lose this shipment. Oh. Still den Van. Holy shit, Alter. Aus dem Nichts raus einfach vor allem. Okay, aber wir haben den Van immerhin. Und können den jetzt auch zurückbringen, hä? Oder in die Garage bringen, wenn wir ihn. Okay. Krass, aber es war ja noch das Auto offen gewesen. Ich hätte jetzt gedacht, dass beim zweiten oder beim dritten Auto dort dann nachher die TVs drin sind, weil meistens ist es immer so, dass immer das letzte Auto das Auto ist, das man braucht. Aber ja, in dem Fall nicht. Das ist auch gut. Mal schauen, wie weit dass wir da fahren müssen. Das ist eigentlich noch eine recht grosse Map, kann man sagen. Also gross. Relativ gross. Dann gehen wir mal da nach links. He? Da sollte man wahrscheinlich da gerade etwa dort sein. Wow. Ah, da in die Garage rein. Perfekt. Und wir sind schon bestanden und 200 $ noch bekommen. Faustin heisst der Typ, okay. Gut, wir haben über 1200 Dollar. Das sind wir mit Dimitri noch. I've left the van where you say. How's Roman? He's okay. A little scarred, but okay. You did good. Mikhail needs someone like you. Stop by and see him sometime. Okay, dann haben wir da eigentlich soweit alles wieder gemacht. Jetzt haben wir auch keine neue Mission offen aktuell, aber die wird gerade wieder kommen, denke ich mal. Aber dann würde ich mal sagen, dass wir Schluss machen für heute mit dieser Folge. Wenn es gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und wenn ihr würdet das Video teilen. Und dann sehen wir uns dann einfach schon im nächsten Part wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.